Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Cakep Bale Bang Ji. Apalagi kalau kita nggak ngimpleng Abang Po. Ini hari ini mau ngimpleng kata contek ya. Ini udah buka kamus tuh, ternyata kata contek itu di kamus itu keterangan cuman kata contek adalah merupakan kata tidak baku dari kata sontek. Abang Po, pernah nggak nih dengar kata sontek? Ya, jangan kemana-mana, impleng terus kata sontek sampai kita ketemu makna dan kita bisa ambil hikmah daripada kata sontek. Kita mau impleng ini bisa ngerubah kehidupan kita lebih baik pastinya. Tonton terus sampai dapat hikmahnya. Abang Po jangan kemana-mana sebelum dapat hikmahnya. Yang belum subscribe, subscribe cepet. Biar kagak telat dapat notifikasinya kalau Bale Bang Yih dengan Bang Munir di sini ngimpleng kate. Yuk kita impleng kate, yaitu kate sontek. Kate sontek kalau Abang Po impleng sampai habis pasti bisa ngerubah pola pikir kita ke depan pasti lebih baik. Yuk kita impleng kate. Abang Po, kata sontek itu artinya apa? Menyontek. Nah, menyontek itu artinya ada dua. Kalau kita suka main bola tuh tendangan kita pakai ujung jari, ujung kaki ya. Kita giniin tuh bola biar bola tuh ngelambung ya. Biasanya bola tuh di rumput dia ngedesep ya, kalau rumputnya agak tinggi. Nah, biar dia naik kita sontek gitu. Atau kita kalau lagi main bola kita mau pakai tendangan yang bisa agak ngelambung dikit tapi nggak kenceng tuh, biasanya tipuan tuh ya, kayak apa, tendangan pele, tendangan pisang tuh kita sontek dikit biar tuh bola melintir. Itu arti kata sontek yang pertama. Arti kata sontek yang kedua nih adalah menyalin. Menyalin tulisan atau menyalin perbuatan atau nyontoh. Atau nyontoh Abang Po, itu juga artinya menyontek ya. Kata nyontek ini, menyontek ini Abang Po, kalau di sekolahan tuh dulu yang hobinya nyontek biasa itu ya, biasa kayak gitu. Tapi konotasi menyontek ini suka jadi negatif Abang Po. Gimana menyontek ini bisa jadi positif? Nyok kita impleng terus Bale Bang Ji di kata menyontek ini, biar kita bisa menyontek apa yang cakep. Kata apa aja kalau udah masuk di Bale Bang Ji pasti berubah jadi cakep. Nyok kita impleng kata menyontek yang asal katanya dari kata sontek. Abang Po, yang namanya hidup kita ada dua pilihan, kita mau jadi orang gagal apa mau jadi orang sukses ya. Kalau kita mau jadi orang gagal, contek aja tuh cara hidup orang gagal. Nah, kalau kita mau sukses, contek aja bagaimana cara orang hidup orang sukses. Makin sempurna kita nyonteknya, makin cakep jadi hasilnya. Jadi nyontek orang sukses itu adalah satu hal yang gampang diucapin, tapi ngelaksanainnya luar biasa ya Bang Po. Karena kita kudu milih kesuksesan apa yang kita mau pilih, terus skillnya kita kudu pelajarin dari orang sukses itu. Yang ketiga ini yang paling berat, yaitu loh menjadi mental seorang sukses. Yuk kita implang terus. Katanya adalah, Bang, kalau kita udah nyontek orang sukses, apa hasilnya akan sama dengan kesuksesan orang kita contek? Enggak Bang Po ya, belum tentu. Bisa jadi sama, bisa jadi enggak. Terus bisa jadi malah lebih baik daripada orang yang kita contek ya. Contohnya apa ya, kalau kita nanam pohonan, biasa kita belajar dulu tuh orang nanam pohonan kayak gimana. Bibitnya sama, tanahnya sama, cara ngurusnya sama, tapi buahnya belum tentu sama ya. Bisa aja beda, bisa aja hasil yang kita tanam itu lebih baik daripada orang yang kita contek. Pokoknya Abang Po, kalau udah ada yang mau dicontek, lakukan aja hal yang sama, lakuin terus ya. Gimana hasilnya? Pasti kita punya rezeki masing-masing. Yuk kita implang terus kata sontek. Lakuin terus, kerjain terus, kerjain terus. Karena kalau kita udah ngelakuin terus, kita kerjain terus, pasti kita nemuin yang namanya kesalahan-kesalahan yang kita perbuat. Nah dari kesalahan itulah pasti ada perbaikan-perbaikan yang kita kerjain. Pasti lama-lama apa yang kita lakukan pasti sempurna. Nggak bisa sempurna langsung, pasti ada kesalahan-kesalahan yang namanya kita belajar dan kita melakukan satu hal. Apa sih yang mau dilakukan itu? Ya baik kita nanam pohonan, baik kita usaha, baik kita dagang, ya kita mesti ada acuannya mana yang kita mau ikutin. Mau dagang ini caranya kayak gini, belinya di mana, dagangnya harganya berapa, pasarnya siapa, lakuin terus. Terus, pasti ada kesalahan-kesalahan buat bahan review kita. Yang jelas makin cakep abang po nyonteknya, makin sempurna abang po nyonteknya yang benar, pasti akan dapet hasil yang luar biasa ke depannya. Nah, bagaimana kalau kita nyontek orang gagal? Pertama apa? Apa kegagalan yang dia bisa nikmatin? Terus kita mau nggak nikmatin kegagalan kayak gitu? Contek aja tuh, ya. Dia gampang nyerah, dia gampang ngeluh, dia gampang nggak ada pilihan, sering nggak ada pilihan dalam kehidupan dia, nggak ada yang dia bangun, ya. Ya kita nggak dapat apa-apa, nggak ada kesuksesan tanpa kerja keras. Pastinya kalau kita mau sukses harus kerja keras. Jadi kesimpulannya nyimpleng kali ini adalah nggak selamanya nyontek itu adalah satu hal yang negatif. Nyontek itu bisa juga positif. Jadi kalau kita mau nyontek itu positif, conteklah sesuatu yang baik. Ya, contohnya orang yang alim, orang yang berilmu. Kita contek tuh cara gimana caranya dia menuntut ilmu, bagaimana dia beribadah, bagaimana dia melakukan hal-hal yang baik. Pastinya semakin cakep kita nyontek orang alim, dan kita pasti paling nggak kita dekat sama orang alim itu. Begitu juga usaha abang po, ya. Kita deketin orang yang lagi usaha, ya, kita pelajarin ilmunya, sama-sama kita membangun usaha kita untuk ke depan lebih baik. Ketemu lagi dengan Bang Munir di channel Cakep Bale Bang Ji dengan impengan KT selanjutnya pastinya. Bang Munir undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyontek.